สวัสดีค่ะจอมจาก Hearts and Minds นะคะวันนี้เรามาพบกันในเอพิโซด2ของ Hearts and Minds ชวนคุยค่ะเราจะชวนสถาบันจากนิวซีแลนด์นะคะมานั่งคุยกันเรื่องข้อมูลของสถาบันนะคะในแง่มุมต่างๆนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์ค่ะวันนี้เรามาถึงเอพิโซด2แล้วก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากคุณโทเนียฮีฟส์นะคะซึ่งเป็นDirector of International Students หรือผอ.ฝ่ายนักเรียนต่างชาติของโรงเรียน Hamilton Boys High School ที่เมืองแฮมิลตันนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณโทเนียกันค่ะ Tonia, hi. Hello. So nice to have you here with us today and thank you for agreeing to do this. Right, and please introduce yourself. Thank you, Sarah. It is an absolute pleasure to be here today. My name is Tonia Heeps. I'm the Director of International Students at Hamilton Boys High School. First of all, it's lovely to be back in Thailand, and it's lovely to be talking to you and to be talking about international education again as the world kind of feels like it's returning to normal a little bit for us. This feels like it's a little bit normal. First of all, I'd like to just talk to you a little bit about where our school is located in New Zealand. โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวคุณโทเนียนะคะก็พูดสั้นๆค่ะว่าโลกณตอนนี้ก็เหมือนจะกลับมาสู่ใกล้ๆภาวะปกติแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกดีที่ได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกครั้งนะคะหลังจากโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้คุณโทเนียจะขออนุญาตเล่าให้ฟังเรื่องข้อมูล Hamilton Boys High School ค่ะเชิญค่ะ please. Thank you. So we start out just with a little bit about where we are located, and Hamilton City is in a region called the Waikato, and the lovely thing about it for international students arriving in New Zealand is that it is one short drive from Auckland International Airport, and after a long flight from overseas, just one shuttle drive does make a difference. You're not then having to hop onto another flight to fly to another area of New Zealand. So we're just 90 minutes down the road. It is a small city by international standards, a very small city. The whole region only has 200,000 people, and the actual city of Waikato the city of Hamilton only has 140,000 people. It's a very easy city to get around, bus, biking, walking. It's a safe and accessible city. It's also home to the University of Waikato, which has a very good university ranking worldwide, but particularly in business studies, where it actually ranks in the top 0.1% of universities worldwide. ค่ะคุณโทเนียนะคะก็พูดถึงที่ตั้งของโรงเรียนนะคะอยู่ที่เมืองแฮมิลตันนะคะซึ่งคุณโทเนียบอกว่าก็ค่อนข้างสะดวกมากคือเราบินจากประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะบินเข้าพอถึงนิวซีแลนด์ปุ๊บอย่างเช่นที่โอ๊คแลนด์เนี่ยก็นั่งรถมาใกล้ๆประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะถึงเมืองแฮมิลตันนะคะก็จะถึงโรงเรียนด้วยเพราะฉะนั้นค่อนข้างสะดวกและแฮมิลตันเองก็เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนะคะประชากรประมาณ 170,000-180,000 เรียกว่าต่ำกว่า 200,000 คนนะคะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะคะจะรถบัสจะขี่จักรยานหรือจะเดินนะคะและแถมยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยดังของประเทศนิวซีแลนด์ก็คือ University of Waikato ด้วยนะคะซึ่งถ้าเป็นในส่วนของ Business School ของเขานะคะในสาขาธุรกิจเนี่ยก็อยู่ในท็อป1% ของโลกนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมากในสาขานี้นะคะแล้วเมืองเองก็มีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะคะมีคนมาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองนี้กว่า80เชื้อชาตินะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองนึงของประเทศนิวซีแลนด์เลยค่ะThe pictures on the screen are just some of the beautiful shots of Hamilton City. Part of what makes our city very beautiful is it's got New Zealand's longest river running right through the heart of the city. The river is 16 kilometres long, and a lot of residents are along the banks of the river, and it's just something very special and unique about our city. It's also, in terms of ease of living in Hamilton,
part of that comes from the fact that it's got a very mild climate. It's considered to be a very safe city for one particular reason. It's because it's inland, it's not prone to earthquakes, which some international students are a little bit concerned about. We've never had an earthquake. So. โอเคเราพูดนิดนึงเรื่องเมืองแฮมิลตันนะคะสัญลักษณ์ของเมืองคือแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์นะคะชื่อแม่น้ำไวกาโตแล้วก็มีความยาวถึง16 กิโลเมตรนะคะแล้วก็สองฝั่งของแม่น้ำเนี่ยก็เป็นที่ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนมากมายของชาวเมืองแฮมิลตันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอีกเรื่องนึงที่จะพูดให้กับนักเรียนต่างชาติฟังก็คือว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่บนแนวแผ่นดินไหวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยคือเป็นอินแลนด์ซะมากกว่านะคะแล้วก็ทำให้เมืองนี้ยังไม่เคยมีแผ่นดินไหวค่ะ Now we move on to a little bit about our school. So we are a very large state boys' school.And state means that we are not a private school. So the fact that we are state is reflected in our fees, which by international standards are not considered to be expensive. We are a boys only school. And in New Zealand, that is not unusual. For many, many decades, there's been research conducted in New Zealand that consistently shows.that boys achieve stronger academic results in boys-only schools because there are programs designed to meet their very specific structured learning needs in a competitive environment. โอเคก็มาถึงข้อมูลโรงเรียนนะคะโรงเรียนเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะขนาดใหญ่เรียกว่าขนาดใหญ่เพราะมีนักเรียนถึง 2,300 คนโดยประมาณรับนักเรียนตั้งแต่เยียร์ 9 ถึงเยียร์ 13 นะคะพอคำว่าเป็นโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวสแตนดาร์ดอะไรต่างๆเนี่ยได้มาตรฐานรัฐบาลอยู่แล้วและเรื่องค่าเทอมค่าใช้จ่ายกับโรงเรียนก็ไม่แพงนะคะแล้วก็มีรีเสิร์ชหรือมีงานวิจัยหลายๆอย่างที่คอนเฟิร์มหรือยืนยันมาว่าการที่นักเรียนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นโรงเรียนชายล้วนหรือหญิงล้วนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะนักเรียนจะทำได้ดีกว่าเรียนได้ดีกว่ามีผลการเรียนที่สูงกว่ามากกว่านักเรียนในโรงเรียนสหศึกษาเพราะว่าหลักสูตรหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับนักเรียนชายล้วนค่ะWith the size of our school, with 2,300 boys, comes with it the opportunity for a vast range of subjects, a vast range of sporting opportunities, a vast range of cultural pursuits. So there are over 50 different subjects to choose from in our senior school. There are massive fields, over 20 hectares of magnificent playing fields.Because there is that understanding that boys need to be active. And I think when you look at a boys-only school, if you were wandering through the school during an interval or a lunchtime break, and you walked through a boys-only school, and you walked through a co-educational school, what would strike you immediately is how active the boys are.They're not tending to sit around and chat with their friends who are often girls. They are actually active. And it doesn't mean that they're all sporty boys, but there's that sense of involvement and movement at intervals and lunchtimes, and it's wonderful to observe. คือเขาบอกว่าในความเป็นโรงเรียนชายล้วนเนี่ยโรงเรียนนี้ก็เลยและเป็นโรงเรียนใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพอใหญ่ปุ๊บมีวิชาให้เลือกเยอะมากตั้ง50กว่าวิชาและที่สำคัญก็คือพื้นที่สนามกว้างใหญ่ไพศาลมีกีฬาหลากหลายชนิดให้เลือกเนี่ยถ้าเราเข้าไปที่โรงเรียนสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นในช่วง lunch break หรือในช่วงที่เป็นช่วงพักเที่ยงหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะหรือเป็นช่วงmorning break หรือ afternoon break เนี่ยเราจะเห็นนักเรียนผู้ชายเหล่านี้วิ่งกันให้กว้างนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเรียนที่เป็นเล่นกีฬานะคะแต่หมายถึงว่าไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆหรือมานั่งเล่นโทรศัพท์หรือนั่งคุยกับเพื่อนผู้หญิงนะคะแต่จะวิ่งทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่นะคะอันนี้คือสิ่งแวดล้อมสำหรับนักเรียนชายล้วนที่ทางเรามีค่ะ
As we're coming out of COVID, we currently have 40 international students at our school. Our traditional number of international students sits closer to 70. And given the size of our school, I'm very proud of that number because there is a commitment that our numbers will never exceed our ability to have a personal relationship with those students. So I would expect in the next couple of years that we will rebuild our program up into around that 70 to 80 student mark. And then I'm working with a full-time homestay coordinator and a administration manager. And so we can keep quite a close connection to our family of international students. เขาบอกว่าในจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,300 คนซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่เนี่ยนะคะ40 คนเป็นนักเรียนต่างชาตินะคะซึ่งถ้าในภาวะปกติที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยเขาจะมีถึงประมาณ70 คนซึ่งเขาก็บอกว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยตัวเลขน่าจะกลับมาได้นะคะแต่ในตัวเลขทั้ง40หรือ70 คนเนี่ยเขามองว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสมตรงที่สามารถดูแลได้ทั่วถึงนะคะไม่ได้ว่าละเลยนักเรียนคนใดคนหนึ่งไปนะคะแล้วก็ค่อนข้างใกล้ชิดที่จะดูเป็นคนๆไปได้ด้วยนะคะ I think one of the many things that I'm very proud about with Hamilton Boys High School is that it is a beautiful school campus and it's a very old school. It's one of the oldest schools in the Waikato region. It's beautifully maintained buildings and it's very grand. And I guess I'd use the term sort of statuesque, but that's just a view of the entrance to our school. And that is standing back on our front field, looking at the panoramic view of one of our buildings in our school. Right. สิ่งหนึ่งที่คุณโทเนียภูมิใจในความเป็นโรงเรียนนี้ก็คือความสวยงามของโรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนเก่าแก่นะคะเป็นโรงเรียนที่ใหญ่เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์แต่สภาพโรงเรียนนะคะเขาใช้คำว่าอลังการนะคะคือมันสวยมันตระหง่านต้องตระหง่านน่าจะเป็นคำที่เหมาะสมนะคะซึ่งเห็นแล้วก่อให้เกิดความภาคภูมิใจกับตัวโรงเรียนค่ะเราจะเปิดวิดีโอโรงเรียนให้ชมกันนิดนึงนะคะว่าหน้าแล้วมีYes, yeah, I was smiling throughout that video. It always makes me smile when I look at the boys. Just before I talk about our academic statistics, there's a couple of things I want to address from viewing that short video of our school. You would have noticed several times in the video that the word love was mentioned. One of the very special characteristics about Hamilton Boys High School is that our headmaster is a woman. And she's been the headmaster of Hamilton Boys High School for 22 years. She was the first and only woman to be appointed to a state boys' school in Australasia.
and she has been remarkable. And she talks at all our formal occasions and at all our assemblies about love and about her love of the boys and about our love of our students and their care and compassion for each other. And there is a softness and a respect and a care in our school community that I think is very precious, and part of that comes from the inspirational leadership of a woman running a very large boys' school. อันนี้เป็นพาร์ทที่น่ารักมากเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนชายล้วนก็จริงค่ะแต่ผอ.โรงเรียนเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ดูแลโรงเรียนมาแล้ว12 ปี22 ปีนะคะนานมากและถือเป็นผู้หญิงคนแรกในออสเตรเลียซึ่งรวมถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์และหมู่เกาะต่างๆเนี่ยนะคะออสเตรเลียตรงนี้ท่านเป็นผู้หญิงคนแรกค่ะที่ได้รับแต่งตั้งเป็นผอ.ของโรงเรียนชายล้วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนชายล้วนที่ถูกรันโดยผู้หญิงเนี่ยท่านก็เลยเน้นเรื่องความรักการดูแลการเอาใจใส่การเคารพซึ่งกันและกันนะคะให้เป็นนโยบายหลักของการรันโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบรรยากาศของโรงเรียนและสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันก็จะอบอวลไปด้วยสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็คนที่เข้าไปเรียนก็จะสัมผัสได้ค่ะ The other, I think, sometimes for students that are coming from countries where they are not familiar with boys-only education, some of their concerns sometimes centre around perhaps the school community being boisterous, perhaps they're a little bit concerned about the roughness or perhaps bullying. And in response to that, because I think they are concerns that are worldwide concerns, it is about the leadership, the care, the respect and the standards that are established within a school community. And when young men are raised from coming into our school with that understanding that we are crafting respectful, kind young men that are going to become business leaders, they're going to become caring fathers, they are thoughtful sons, they are kind brothers. I believe that in actual fact there is a real level of respect and care in our school. And it also means that there is a person for everybody. Every boy coming into the school will be able to find their person, whether that's in arts, music, love of sport, academic competitiveness. There is the whole range of wonderful young men. Right. ก็คุณธัญญาก็คุณโทเนียก็ยังย้ำนะคะเรื่องการที่คืออาจจะมีผู้ปกครองว่ากังวลว่าไปอยู่โรงเรียนชายล้วนอาจจะมีเรื่องการบูลลี่เรื่องการแกล้งกันนะคะทำร้ายกันซึ่งก็บอกว่าในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยสิ่งที่พยายามปลูกฝังก็คือการมีเมตตากับคนอื่นนะคะหรือการเคารพคนอื่นนะคะสร้างเด็กผู้ชายเหล่านี้ขึ้นมาให้เป็นคนที่น่าเคารพหรือว่าเป็นหนุ่มที่โตขึ้นมาแล้วใจดีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพรวมของโรงเรียนที่ทำให้บรรยากาศออกมาดีค่ะสไลด์ค่ะ Okay, a little bit about our academic statistics. 95% pass rate at levels 1 and 2, and it drops off a little bit for NCEA level 3. Still very high though. Yeah, it actually is. Yes. And one of the unique things is that our top students in our school are internationally top students. When you get such a large group of students together, it generates such an incredible level of competitiveness. And we've consistently sat in the top 10 for New Zealand scholarship results at NCEA level 3. It's something we're very proud of, because when you consider that that includes all boys' schools, all private schools and girls' schools, that's something that we're immensely proud of. But we do put a lot of time into our scholarship students, and we do run a lot of tutorials and special programs for them.
right เขาพูดถึงผลการเรียนที่ค่อนข้างจะเลิศนะคะของโรงเรียนนะคะโดยในระดับ Year 11 และ Year 12 คือ NCEA Level 1 กับ Level 2 เนี่ยนะคะ pass rate นะคะของโรงเรียนอยู่ที่ 95% ซึ่งถ้าเป็นระดับประเทศใน Level 1 นี่อยู่ที่ประมาณ 80 กว่า Level 2 อยู่ที่ 70 กว่า เพราะฉะนั้นของเขา 95% ซึ่งถือว่าสูงมากนะคะแล้วในขณะที่ผลการสอบของ Year 13 หรือ Level 3 เนี่ยในระดับประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 50-60% เนี่ยของเขาอยู่ที่ถึง 85% นะคะคร่าวๆแถมผลทั้งหมดที่ประมวลออกมาได้แล้วเนี่ยทำให้โรงเรียน Hamilton Boys นะคะติดท็อป 10 ของประเทศนิวซีแลนด์ในการที่นักเรียน Year 13 ของเขานะคะได้ทุนเข้าไปเรียนในสาขาต่างๆในมหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือเป็นระดับประเทศและเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียน Hamilton Boys ค่ะA lovely picture of our boys in the lab. We touched on this a little bit in the video that you just watched a couple of minutes ago. Again, an awareness about special characteristics of boys-only schools and the range of hands-on practical subjects that we offer. Immensely popular subjects like technology wood, technology metal, engineering, building and construction, food technology, and they are considered to be academic subjects. Many of those subjects have got a university approved recognition to them, and these young men often go on to pursue engineering, all sorts of endeavours that begin with them having the opportunity to do hands-on projects at school. So we have a vast range of wonderful workshops and facilities. This is one of the very great things about New Zealand education system, because of the hands-on subjects that are delivered to the students since they are in high school. Oh, so it's interesting because when I talk to students about what they most love and they're giving me testimonials, it often surprises me because most of the time they say that it's the range of subjects they have to choose from. I expect them to say something a little bit different, but that is, you're absolutely right. There is a general perception in New Zealand, there is flexibility, there is a range of subjects, and there are opportunities. Yeah. Even in high school. อันนี้พาร์ทนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะสำหรับเรื่องโครงสร้างหลักสูตรการเรียนการสอนของนิวซีแลนด์คือนิวซีแลนด์เนี่ยไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องวิชาในเชิงวิชาการเท่านั้นนะคะแต่ในชั้นมัธยมของนิวซีแลนด์เนี่ยยังรวมไปด้วยวิชาที่เป็นวิชาชีพนะคะและเป็นวิชาที่ปฏิบัติจริง hands on มากอย่างเช่นพวกบูธเทคโนโลยีนะคะพวกนี้จะอยู่ในสาขาเทคโนโลยีจะเป็นงานไม้จะเป็นงานเหล็กนะคะหรือจะเป็นวิศวะหรือจะเป็น food and technology จะเป็น building construction ซึ่งเด็กก็ไปต่อในสาขาวิศวะได้ในตอนปริญญาตรีเนี่ยวิชาเหล่านี้ให้นักเรียนได้ปฏิบัติได้ลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ได้ลองประดิษฐ์ได้ลองทำอะไรออกมาเนี่ยตั้งแต่อยู่ในมัธยมแล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อดีมากๆและคุณโทเนียก็บอกด้วยว่าเวลาคุยกับนักเรียนนะคะถามถึงเรื่องความประทับใจอะไรที่มาเป็นอันดับแรกๆของการเรียนมัธยมเนี่ยเด็กหลายคนจะพูดตรงกันซึ่งเขาก็ประหลาดใจว่าน่าจะเป็นเรื่องอื่นแต่กลับเป็นเรื่องของรายวิชาที่หลากหลายค่ะรายวิชาที่เป็นภาคปฏิบัติต่างๆรายวิชาที่มีเรื่องเยอะมากทำให้เด็กเหล่านี้สะสมความรู้พื้นฐานเหล่านี้ตั้งแต่ระดับมัธยมเลยนี่คือสิ่งที่เป็นข้อดีมากๆของระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์ค่ะ Okay, thank you. Some of our statistics, and I think also this is what's so special about so many New Zealand schools. We have 45 different competitive or social sports, and the level of each individual student's involvement is totally determined on their choice about whether it's a sport that they want to pursue competitively or whether it's a sport that they want to enjoy socially. 33 clubs and cultural groups and 13 different student leadership and service programs, because as we've said in the video, we believe that the whole person, the whole young man is crafted through service, through commitment, through loyalty, through academic pursuit. So
our encouragement to every university student is to find your passion and to become involved in where your interests lie. ค่ะก็อันนี้ก็คือนักเรียนนอกจากเรื่องเรียนแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องกีฬานะคะซึ่งมีชมรมต่างๆให้เลือกถึง40กว่าที่นะคะมีกิจกรรมที่หลากหลายให้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะนำสู่การไปเรียนแล้วก็การได้เติบโตมานะคะที่มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมค่ะ And that photograph that's just popped up on the screen, that's actually our international rugby class. And that is just a little example of how sport unifies people and brings them together in the same way as arts and music. There are 11 different nationalities in that class, and it's lovely and it makes me smile just to look at them. That's right. And art and culture does exactly the same thing. It brings people together. กีฬานะคะโดยเฉพาะรักบี้ในภาพก่อนหน้านั่นคือทีมรักบี้นะคะแล้วก็ทั้งกีฬาทั้งดนตรีแล้วก็ Art and Culture เนี่ยทำให้เด็กเหล่านี้นะคะได้รับการปลูกฝังมาอย่างดีแล้วก็เรียกว่าแน่นแฟ้นกันมีความสามัคคีกันด้วยกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ And where am I up to? Academic programs. Thank you. No, it's wonderful. So, of course, NCEA is our main qualification at school, as it is with all New Zealand schools. We also offer Cambridge International Examinations. IGCSE at Hamilton Boys High School commences in Year 10. And it concludes in Year 11, where we focus on our boys striving for merit and excellence grades in NCEA Level 1. In Year 12, the boys pick up AS examinations, and that concludes at the end of Year 12. And then in Year 13, we don't continue with A-levels. The focus is on striving for merit and excellence grades in NCEA Level 3. In addition to that, I talked about New Zealand scholarship examinations as being the focal point for our students in Year 13. We have very experienced English language learning teachers who support students through IELTS preparation and help them get ready for IELTS examinations. We are also an SAT accredited testing centre. So we run SAT examinations 3 times a year at Hamilton Boys High School, and we provide SAT tutorials for students all around Hamilton to sign up to in preparation for the SAT examinations. That's very good. เขาบอกว่าในส่วนของเรื่องโปรแกรมการเรียนนะคะเรื่องการศึกษาเนี่ยเขาก็มีหลักสูตร NCEA นะคะ National Certificate of Educational Achievement นะคะเรียกง่ายๆว่า NCEA คือชื่อของตัวหลักสูตรเหมือนบ้านเราที่เรียกว่ามัธยมนะคะอันนี้ของเขาจะเป็น Level 1 2 3 คือเริ่ม Year 11 Year 12 Year 13 นะคะโดยที่เขาจะมีหลักสูตร Cambridge เข้ามาแซมด้วยนะคะคือ IGCSE กับ AS IGCSE ของเขาจะเป็น Year 11 โดยที่เตรียมพร้อมกันตั้งแต่ Year 10 พอขึ้น Year 11 ก็จะจบ IGCSE นะคะส่วน AS นะคะซึ่งเป็นปีแรกของ A Level เนี่ยก็จะสอนที่ Year 12 นะคะโดยที่ Year 13 ไม่ได้ต่อเป็น A Level นะคะแต่จะเป็น NCEA Level 3 นะคะแล้วนอกจากนี้สิ่งที่โดดเด่นของ Hamilton Boys ก็คือเขามีเตรียมเรื่องสอบและก็ซัพพอร์ตนะคะเรื่องสอบ IELTS ให้กับนักเรียนด้วยนะคะช่วยติวช่วยสอนนะคะเรื่อง IELTS ซึ่งค่อนข้างพิเศษมากๆและที่สำคัญคือ SAT ก็มีด้วย SAT ที่นักเรียนหลายคนต้องใช้ในการสอบเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเป็น testing center นะคะและเปิดสอบ SAT เนี่ย3 ครั้งต่อปีไม่แค่นั้นนะคะเขายังสอน SAT preparation ให้กับนักเรียนด้วยทั้ง IELTS และ SAT พร้อมที่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวเลยค่ะ Thank you, Sandra. In terms of our specific support for international students, we have in the mornings, we have what's called tutor group. I guess another way of describing that is like a homeroom. And we have all our international students together every morning from 8:45 until 9 a.m.
And just in that little time slot, that's the opportunity for us to deal with any administrative issues. They need help with anything, quick check-in about subjects, different sorts of things. My homestay manager is in and out of the classrooms, checking and liaising on things. At 9 a.m. when the bell rings, all the international boys split up and then they head off to their different classes. So the only time they're not fully immersed in normal school programs is just in the morning, and that's actually a lovely time, and it's quite a lovely bonding time for them. Good นะคะทุกเช้านะคะนักเรียนจะมีสิ่งที่เรียกว่าโฮมรูมนะคะก็คือมาเจอกันกับครูประจำชั้นนะคะตอน8:45 ถึง 9 โมงเนี่ยมาเช็คกันว่าทุกคนใครมีปัญหาอะไรไหมนะคะวิชาเรียนเรียบร้อยไหมอะไรต่างๆนะคะเพื่อจะตรวจสอบว่ามีใครจะถามอะไรมีใครต้องการให้ช่วยอะไรนะคะคือมาดูกันนะคะแล้วก็พอ 9 โมงก็จะแยกย้ายไปเรียนกันตามวิชาที่อยู่ในตารางเรียนของแต่ละคนค่ะ We have English language learning classes at every level, and in addition, we have foundation, junior English language learning classes and foundation senior English language learning classes. We provide sort of guidance and advocacy for students as they're looking towards university study. We help with student visa renewals if we don't have a wonderful agent like Sarantorn who's doing that for us. We look after all facets of pastoral care. We encourage our international students to look for service opportunities because I know for most of them that's an integral part of their application to universities. We encourage and support them to become involved in extracurricular involvement and look at opportunities for them to be involved in weekend excursions and activities. That's very good. อันนี้ก็ยังเป็นในส่วนของ support ที่มีให้นักเรียนต่างชาตินะคะนอกจากช่วงเช้าที่เป็นโฮมรูมกับครูประจำชั้นแล้วคุณครูก็จะเช็คว่าใครมีปัญหาอะไรไหมนอนหลับไม่กินอิ่มไหมนะคะการบ้านทำทันไหมเนี่ยตามวิชาเรียนทันไหมเนี่ยก็ยังมี support ในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะซึ่งก็คือเป็นภาษาอังกฤษที่สอนติวให้พิเศษสำหรับนักเรียนต่างชาติที่มาโดยจะมี2คลาสก็คือเป็นตัว Foundation Junior สำหรับนักเรียนเด็กเล็กนะคะแล้วก็ Foundation Senior สำหรับนักเรียนเด็กโตซึ่งก็จะอยู่ในวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนการดูแลนักเรียนต่างชาติของโรงเรียนนี้ค่อนข้างจะครอบคลุมในทุกๆด้านนะคะโดยจะรวมถึงเรื่องการจัดกิจกรรมไปทำอะไรกันในช่วงวีคเอนด์ด้วยนะคะ That's a photograph of our the back area of our boarding house. Because what's interesting about Hamilton Boys High School, although it's not a boarding school, we have a boarding house and we have 170 students in our boarding house and they apply from all over the North Island. It's the dream of a lot of young men to be able to become boarders at Hamilton Boys High School. So that little area you can see there is an area of boarding for some of our year 11 boarders. And look, that is actually a typical site because there's two boys throwing a rugby ball, it could be kicking a football, there's always activity and action, and that's just so typical of young men, and it's always lovely to see, there's always activity. And are the international students part of the boarding? Absolutely, Sarantorn. Yeah, there are. At the start of next year, we will have 10 international students in boarding. I do kind of need to clarify kind of the world before COVID and the world after. Okay. That number over the next few years will increase because generally we sit at about 20 international students in boarding. Right. And just the only little challenge we face because our boarding house is so popular and it's always at capacity, that we do need to get applications from international students quite early in the year for a place for the following year. I see ค่ะก็คืออันนี้เราพูดถึงเรื่องหอพักนะคะว่าหอพักเนี่ยมีอยู่170คนแล้วในภาพก่อนหน้าที่เราเห็นก็จะเป็นข้างหลังหอพักที่เด็กเวลาเลิกเรียนแล้วเนี่ยก็จะมานั่งทำนั่นทำนี่กันจะมาเล่นกีฬาจะมาอะไรรักบี้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างรีแลกซ์ทีนี้
อ่าสำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะคือหอพักเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างมีจำนวนเตียงค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นสำหรับนักเรียนที่สมัครเนิ่นๆนะคะอาจจะเป็นการสมัครข้ามปีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้อยู่หอพักนะคะไม่งั้นก็จะต้องเป็นโฮมสเตย์เขาบอกคุณครูโทเนียบอกว่าช่วงนี้ 2023 เนี่ยนะคะเขาจะมีนักเรียนต่างชาติอยู่ที่หอพัก 10 คนในเวลาปกติที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยคือ 20 คนนะคะซึ่งก็ถือว่าจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าจำนวนนักเรียนต่างชาติตอนนี้ก็มี 40 คนแสดงว่า 30 คนนี่จะอยู่ที่โฮมสเตย์นะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วก็นัมเบอร์เนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้ค่ะแต่ว่าต้องสมัครเนิ่นๆค่ะ We just talk a little bit here about school-appointed homestays. I think it is a very important part of our commitment in New Zealand as a whole to the homestay program and the fact that we are governed by strict, supportive and necessary rules around the care of students in homestays. It remains the more popular option for most students, and we just do our very best to make sure that our homestay families have the care and well-being of the students that they welcome into their home as absolute paramount. การพักกับโฮมสเตย์ก็ยังเป็นตัวเลือกที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะในโรงเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยเพราะฉะนั้นแต่โฮมสเตย์เนี่ยโรงเรียนจะคัดเลือกมาอย่างดีนะคะอย่างละเอียดตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะคะเพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนไปอยู่แล้วจะแบบลงตัวกับนักเรียนแล้วก็มีความสุขค่ะ The photograph in the top corner that's actually a year 10 room in our boarding house, and that's typical of what it looks like. In year 9 there are just 2 boys in each room, and then in year 11 it's arranged. Sometimes it's 3 boys in each room, and sometimes it's more of a slightly larger room that's completely self-contained. It has its own ensuite, and there are 5 boys in that room. The special thing about our boarding house, however, is that in year 13, the final year of high school in New Zealand, our year 13 boarding students move into Grove House, and Grove House is more like university-style accommodation. So each boy has their own ensuite, completely self-contained room. They are still looked after and under the care of a hostel master, but they do their own washing in the big commercial, not their cooking. No, we still don't trust them to do that. But they do make their own breakfast, which they can just manage. Right. And they return to Argyle House, just across the school fields, for lunch and dinner every day, because we still want to ensure that they are well fed, and we don't want them living on 2-minute noodles every night. Right. So they return to the main boarding house to eat, and also it keeps them connected to the younger boarders because they all have a mentoring role. But our year 13 students absolutely love this transition. They feel like they're growing up. They feel like they've got a little bit more independence, and it's just really exciting, and it's a real incentive for our younger boarding students as they look towards the opportunity to move to Grove House. Right. Okay. ก็พอดีภาพบนเนี่ยนะคะติดมานิดนึงเป็นรูปหอพักของเด็กเยียร์9นะคะก็เขาบอกว่าบางห้องเนี่ยจะมีเตียง3เตียงบางห้องก็จะเป็น5เตียงนะคะแล้วก็แต่เด็กเยียร์13เนี่ยจะได้อยู่ Growth House นะคะก็จะเป็นบ้านที่เป็น self contained หน่อยคือมีเครื่องซักผ้ามีอะไรตรงนั้นทำอาหารเช้าได้เองแต่ว่าอาหารเที่ยงอาหารเย็นยังต้องมากินที่โรงอาหารของหอพักค่ะ There are 4 nationalities in that photograph. That's why I just popped them in. That is at our school athletics day, and I guess for me again, when I smile when I see that photograph, is just the pride and enjoyment I get from different nationalities coming together and sharing time together. ใช่
Are they from the four nationalities? They are Hong Kong, Sweden, Germany, and Japan. ค่ะ And they have all got very different interests. They were all boarding at Argyle House. And so the black shirt they're wearing is the house shirt for Argyle House. Our school has a really fun house competition going, and it ranges from different sporting events. It includes chess, it includes academics, general knowledge quizzes, it includes music, it includes house singing. So yeah, it's lovely. So that's a beautiful representation of boys, 4 boys that are very different boys that were just having a fabulous day and enjoying being part of Argyle House and competing together for the day. Alright อันนี้รูปก็เป็นนักเรียนชาย4คนจาก4ประเทศเลยนะคะฮ่องกงสวีเดนเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะนะคะแล้วก็ทั้ง4คนนี้ใส่เสื้อเชิ้ตของหอพักอาโก้นะคะคือเขาจะแบ่งเป็นหอแล้วก็จะแข่งกันได้แข่งกีฬาแข่งกันเรื่องเรียนกิจกรรมอะไรต่างๆค่ะ And prior to COVID, every year we went on just the most fun adventures as part of our International Fee Paying Camp. We've had a couple of quiet years, but that program will start up again next year, and we just do wonderful activities. We get surfing instructors in and we learn to surf, and we head up north and we just have a lovely time and have a couple of days out of school. And so that was in 2019, and I can't wait to be putting photographs out next year when we start our international camp again. ค่ะอันนี้ก็คือภาพตั้งแต่ปี 2019 นะคะก่อนโควิดที่พานักเรียนต่างชาติไปแคมป์นะคะซึ่งสนุกมากแล้วก็คุณโทเนียก็อยากกลับไปสู่บรรยากาศอย่างนั้นอีกซึ่งน่าจะได้ทำเร็วๆนี้ค่ะ Yeah, and I guess for me that's a lovely way to end it when I look at 17 different nationalities in the photograph smiling and very happy faces. Yeah, my message to all is to have a look at opportunities, have a look at New Zealand, come and have a look at our website, come and meet with Sarah and Torn and her team, and yeah, just good luck to you in the future. And yeah, maybe somebody that's watching this I might one day meet at Hamilton Boys High School. Okay, Thank you. Thank you. คุณโซเนียก็อยากจบpresentation วันนี้ด้วยภาพเมื่อกี้นะคะที่เป็นภาพของนักเรียนต่างชาติจาก17ชาตินะคะแล้วก็มีความสุขกับการได้มาเรียนที่ Hamilton Boys นะคะแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งคุณโทเนียอาจจะได้เจอหรือว่าได้ต้อนรับนักเรียนสักคนหนึ่งจากที่ได้ดูไลฟ์วันนี้นะคะแล้วก็ชอบโรงเรียนแล้วก็อยากมาเรียนที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ได้ข้อมูลกันเยอะเลยนะคะกับโรงเรียน Hamilton Boys High School นะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามกันหลังจากนี้นะคะก็สามารถติดต่อพวกเรากลับมาได้นะคะแล้วก็ Can you please ask just 1 or 2 questions? Oh, please do. Right. Yeah, definitely. You have history of Thai students always, wanting to come to your school. How do you find them, the Thai students, being and mingling with your students? Oh, look, that's a lovely question, and it's my pleasure to be able to answer that. What I love about Thai students, what immediately springs to mind, is that Thai students are traditionally very family orientated, and they are social by nature, and that's just such a key to enjoying your time as an international student. It's that willingness and that want to make friends. It's the feeling of wanting to be part of a family. So whether that family is the boarding house family or the homestay family, they are open and receptive to that. They've often got a passion for something, which is wonderful, because to really become part of a school community, it's finding your people and finding your connection. And it doesn't matter where that is, as long as you can kind of find it, and that's the way to connect. We've always
always Thai students, and they're just a vital part of the success of our program. ก็พอดีถามคำถามคุณโทเนียไปนะคะว่าเขาคิดยังไงกับนักเรียนไทยที่ไปเรียนที่โรงเรียนเพราะว่าเขามีประวัติเรื่องนี้นักเรียนไทยมาตลอดนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ยังมีอยู่ 4-5 คนนะคะเขาบอกว่านักเรียนไทยนี่เป็นนักเรียนที่เขาเรียกมีความเป็นครอบครัวนะคะค่อนข้างสูงอยากจะเรียนรู้อยากจะเข้ากลุ่มเข้าสังคมหรืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของหอพักหรือเป็นส่วนหนึ่งของโฮมสเตย์นะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะต้อนรับนักเรียนไทยนะคะให้เข้ามาเรียนที่เขานะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆสำหรับนักเรียนไทยค่ะ Thank you so much. Next year we actually have 4 Thai students in our boarding house. Oh, they are in boarding house In too. the boarding house, yeah, Oh, and then good. another 2 Thai students who are in homestay. So 6 of them? yeah. ถ้าเป็น I'm ปี really หน้า excited. จะมีนักเรียนไทย6 คนนะคะคือ4 คนได้อยู่หอพักค่ะ That means they applied very early in the year. Well, in actual fact, the boys that are going to the boarding house, I've been holding places for them right through COVID. Well, since early in 2021. They couldn't come in 2021, so they're coming in 2020, and they've just been so patient. Yeah. เขาบอกว่า4 คนที่ได้อยู่หอพักเป็นเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาเหมือนเก็บที่ไว้ให้นะคะตลอดช่วงโควิดเลยพอหลังโควิดมาก็เปิดให้มาได้เลยนะคะแล้วก็อีก2 คนปีหน้าไปอยู่โฮมสเตย์เพราะฉะนั้นรวมปีหน้า2023จะมีนักเรียนไทยที่ Hamilton Boys ที่6 คนค่ะนะคะถ้าอยากเป็นหนึ่งในมากกว่านั้นเป็น7 คนที่7หรือคนที่8ก็ติดต่อเข้ามานะคะแล้วลองถามข้อมูลมาที่ Hearts and Minds นะคะเดี๋ยวเราขึ้นคอนแทคของเราทางนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะในการที่จะหาข้อมูลตัดสินใจเลือกโรงเรียนสักโรงนึงเพื่อจะทำสมัครให้เสร็จก่อนสิ้นปีนี้เพราะนิวซีแลนด์เราจะเริ่มเทอมการศึกษากันตอนต้นปีคือประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะหรือจะไปเทอมที่2ในปลายเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ลองดูข้อมูลกันค่ะมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อกันมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามไลฟ์ของเราและขอจบเอพิโซด2กับโรงเรียน Hamilton Boys High School วันนี้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Thank you. Thank you so much